Muhamagare aba observateurs bahakoreye, muhamagare aba mandataires bahakoreye, muce muhamagara ujya mu gwi CENI. Je nk'ubu ndabona n'ingene noca ndabitorera umuti. Duharura bahatoreye ni bangahe, kuko lisiti iriho. Tugaca turaba bariko baraharura amajwi, mbega hatoye amakarata menshi kurusha bahatoreye? Dusanze bingana, none uzovuga ko hari amajwi yari arimwo gute, kandi abatora baratoye bose, kandi amakarata baraharuye? None icegerano gihari, baravuga bati aha hatoreye abangana uku. Urumva nkaho ni ikintu cari coroshe cane iyo bambwira hariho. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, inyuma y'ibi vyavuye mu matora nk'uko vyashikirijwe n'umurwi w'igihugu wigenga CENI ujejwe gutegura amatora, vyaragaragaye ko umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ari wo watahukanye intebe zose z'abashingamateka, hiyongereye ko gusa abatwa batatu ku bw'ububasha bahabwa n'ibwirizwa nshingiro rya Repubulika y'u Burundi. Kubera ivyo bitigiri, hari abantu bamwe bamwe bagaragaza impungenge ko Uburundi busubiye mu ntwaro y'umugambwe umwe. Abo bantu hari ijambo ry'ihumure mu bafitiye ga Sebarundi. Akabazo ka kabiri, ari nako ka nyuma, tukivuga nyene ibijanye n'aya matora, hari abavuze utunenge, aho tugaruka tutavuze imigambwe, nk'inama nkuru y'abepiskopi katolika, nayo nyene aho yashikirije utunenge tutari duke, ndetse harimo n'utwo mwagiye murashikiriza. Nyene icubahiro Sebarundi, rirya tangazo ry'inama nkuru y'abepiskopi katolika mu Burundi mwarihaye ikibanza ikihe, na rirya Ekleziya Katolika ari umu partenaire, novuga umwe mu ba partenaires nyamukuru ba leta y'u Burundi mu buzima bw'igihugu, kandi iryo shengero risanzwe rinafise abayoboke benshi, ndetse bamwe muri abo bashobora kuba bari n'abanywanyi b'umugambwe uri ku butegetsi? Murakoze. Urakoze cyane. Ubwa mbere utanguye kubaza ngo iyo abantu batoye benshi umugambwe umwe, tuba tugiye mu mugambwe umwe. None ubu politiki iriko iratwara niyo mugambwe uwuhe? CNDD-FDD. None iriko itwara nabi ubu, ko ariyo imigabo n'imigambi yose iriko itwara igihugu yose ni ya CNDD-FDD. Uno munsi nta demokarasi hari. Uno munsi aha nyene turi n'ubundi niyo izobandanya ikora. Abantu nibaza ko benshi batarategera demokarasi neza. Abantu bazi yuko demokarasi ni uko hatorwa imigambwe 21. Jewe mpiriwe mpishije, ico nari nakivuze igihe twugurura ibikorwa bijanye n'amatora, imyiyamamazo. Je narababwiye nti tugire ikimenyetso, Abarundi tugire ikimenyetso c'urunani rwerekana ko tugira twese tubona inzira imwe irora ku Burundi buteye imbere, twese turi kumwe, atawina ubuwundi. Ubu urabona ubu Abarundi bari kumwe bose, barabona yuko bose babona inzira imwe. Ico ni ca mbere Abarundi bari kunezerwako. Imigambwe nayo, mwarumvise igihe jewe nari ngitangura kurongora igihugu, ndiko nderekana ivyo tugiye gukora vyihuta, mwarumvise nk'umukuru w'umugambwe yavuze ngo namutwaye ngo politike, ngo programme yiwe. Imigambwe rero iciza n'abanyepolitike bicara hamwe bakavuga ngo icoko iki cokorwa, iki cokorwa. Iyo uri umugambwe rero wemera ivyiyumviro vya bose, demokarasi, ugumuza uraja kuroba ivyiyumviro vy'iyindi migambwe, ivyiyumviro vy'abandi. Si n'imigambwe gusa reka, hariho abantu benshi barenga nk'imiliyoni nka zingahe zitari mu migambwe, nabo nyene uguma wumviriza. Demokarasi, ikintu ca mbere gikomeye ni uko umwenegihugu wese afise umwidegemvyo ubwa mbere wubwira ico avuze mu gihugu, caba ikimubakiye canke ikintu aterera, hanyuma uburongozi bukamwumviriza, bakajana bose bari kumwe. Rero nta muntu yohugunga ngo hagiye kuba umugambwe umwe. Iminsi yose hama harongora igihugu ivyiyumviro vy'umugambwe, mugabo nawo uza urumviriza n'ivyiyumviro vya bose. Nico kintu ca mbere gikomeye. Demokarasi y'ukuri ni uwo mwidegemvyo, kwishira no kwizana, kuronka uburenganzira bwo kuvuga ata muntu agusunika, ukakora ukavuga uti: "Je mfashe ingingo yo gukora ibi, nta gahotoro, nta gacinyizo, ndafise umwidegemvyo wo gukora, hanyuma ndashobora gushikiriza ivyiyumviro vyanje." Niyo demokarasi, agateka k'umuntu wese kakaba kubahirijwe. Kandi noneho muze murabe ibihugu byose byateye imbere bigitangura iterambere, muze murabe, muzosanga wari umugambi umwe. Hanyuma bamaze gutera imbere, ntimuba mukivuga ngo ndubaka amabarabara, yarubatswe; ntimuvuga ngo ndubaka ibitaro, vyarubatswe; ntimuvuga ngo ndubaka amashure, yarubatswe. Kubera byose mwabihejeje, amaporogaramu yose baba mwarayahejeje, haba hasigaye muvuga muti: "None ubu ibi bihari tubitunganye gute?" Niho umwe wese avuga ngo murano bitunganye uku, uwundi uku. Imigambwe rero icitanga, umwe akabona aha, uwundi hariya, uwundi hariya, kuko ivyo mushaka rusange vyose muba mwaramaze kuvyubaka. Twebwe rero Uburundi ntituravyubaka. Ibarabara twese iracari porogaramu ya twese, amashuri aracari porogaramu ya twese, amavuriro ni porogaramu ya twese, amatara n'amazi ni porogaramu ya twese, amazu meza ni porogaramu ya twese. Ntagire ubesha ngo arafise porogaramu yiwe. Ahubwo rero ubu ko Abarundi batanguye kubona bati: "Reka dutore indongozi tubona ko tubona kumwe iyo tuja aho iterambere rigira rize." Igikuru cya mbere ni aya mahoro n'umutekano, ni umwumvikano uri hagati y'Abarundi. Byariho ibintu byashimishije. Muribuka mu 93, twari dukuze, twaratoye twese, abatari bake muri twebwe turi aha. Duhejeje amatora, baciye bavuga ngo ni rusasuma y'amoko, kandi vyatumye haba umudugararo. Mugabo wumvise Abarundi 100% bose bahundaye hamwe, ntuzovuga ngo ni rusasuma y'amoko, n'Abarundi bose. None tubakubite ko batoye hamwe? Na wewe reka niho watoye, urabubajije uko nyene. None woca ugira ubwoba buhagaze hehe? Abarundi twese twarahundaye ku migambi imwe, aho nta ngorane n'imwe ihari. Icya kabiri wabajije ngo itangazo rya Ekereziya Katolika. Nagira mbere ndabashimire nabo nyene, kuko imbere yuko rirya tangazo risohoka, je bararindungiki, baca bambwira ngo hariho ngo utunenge tumwe tumwe ngo twabonetse, ngo dushobora kuzokosorwa mu yandi matora azokurikira. Niko bambwiye. Ariko icyo naciye ndabishyura ubwo nyene, nabwiye nti: "Ndasavye izo nderetse zose aho zagiye mundungikire tableau, ibiro ku yindi, muza muravuga icyahabaye." Gutyo twebwe bituma tumenya ko utunenge twabaye ntituze dusubire, kuko duca tutugwanya. Hanyuma aho dusanze byabaye nabi bimwe burundu, turafata izindi ngingo. Rero nibaze baratubwira ibiro ku bindi. Nabo nyene nivyo nababwiye, aba observateurs bose ndabasabe n'ubu icegeranyo bazodushikiriza bagire intara ku ntara, ikomine, ibiro vy'amatora, baze baravuga ka tableau kitwa observation, bavuga icabaye. Mugabo urumva nk'ibyo hariho aho bavuze ngo abantu ngo buguruye akazu k'amatora amasaha ataragera, ngo abanderetse zitarashika, muga abatora bo bari bahari. Bavuze ko inderetse zitari bwashike, abatora bo bari bahari. Aho hantu ntibigoye. Je bambwiye hariho icya mbere nkora ni igiki? Mbwira numugwiseni imbere, si jewe, niwe ncambwira: "Genda hajya ahantu, muhamagare aba observateurs bahakoreye, muhamagare aba mandataires bahakoreye, muce muhamagara ujya mu gwiseni." Je nk'ubu ndabona n'ingene ndoca ndabitorera umuti. Duharura bahatoreye ni bangahe, kuko lisiti iriho. Tugaca turaba bariko baraharura amajwi, mbega hatoye amakarata menshi kurusha bahatoreye? Dusanze bingana, none uzovuga ko hari amajwi yari arimwo gute, kandi abatora baratoye bose, kandi amakarata baraharuye? None icegerano gihari, baravuga bati: "Aha hatoreye abangana uku, amakarata ngaya." Bariko baraharura, baravuga bati: "Naya amajwi nguku uko yagenze." Urumva nkaho ni ikintu cari coroshe cane iyo bambwira hariho. None bavuga mu hariho ukuntu Abarundi twarerewe mu ntwaro mbi zimwe zafata ibintu mu kivunga. Ubu harageze ko umuntu avuga ati: "Aha naka harabaye iki, tuje gusuzuma." Kuko Kuko natwe dushaka ibintu bigenda neza. Ikindi, umenga ayo matora nayo umugambwe, amatora nayo igihugu cose, igihugu gihagarariye abenegihugu bose. CENI n'umugwi uri gukora ku izina ry'igihugu, kuko baca bavuga ngo urumva ngo ubutegetsi nibwo bwabigize. Mu bisanzwe uburongozi bw'igihugu nibwo bwari kubikora. Nico gituma n'undi nti CENI, reka ndabahe akarorero ku mupira. Iyo bariko bagira ihiganwa mu mupira, arbitre burya muzi yuko ata ekipe itsinze anezerwa, mugabo ararubitra. Hanyuma iyo match, commissaire wa match abaho kubera iki? Aca aravuga ati ubuhoho murabibona ibigezweho, barahagarika bati tubanze turabe. Nibijya ndiko ndababwira nti inderetsi zibonye akantu kabi mu isanze, CENI nico gituma iguma yumviriza kugira itore umuti w'akantu kose kabaye. Mugabo twebwe barinumira, bameze nk'abandi babona umusuma bagaca bavuga ngo ndabe ko umupolisi yamubonye, bibaza abapolisi n'Imana. Iyo baca bakavuga hakiri kare, nk'aho nk'abakatolika, iyo baca bavuga ngo hariho akazu kuguruwe hataragera, CENI gaca ibimenya, iyo aca ivuga iti hagarika ubunyene tubanze tu, bagaca rungika CEPI iruka hariya ahantu urabe ivyo ari vyo, vyaca biterwa umuti. Mugabo arinumiye ngo turonke. Urumva hariho abantu umenga bavuga ngo Imana yompa ngo agakora ikosa ngo nkaronka ico nzomunegura, kuko iyo babitaba vyari ivyo ko CENI yari yavuze iti turiko turumviriza, kiya gihe nyene baca babivuga. Mwene ibi rero bavuga mu nyuma vyari kuvuga uwo munsi. Uraraba neza ko atari udutima tubiri tuba tubagenga. Kuvuga rero ngo katolika ngo yaravuze ibinegurwa, ahubwo nababwiye nti ngirira aho ibintu byose munegura vyabereye, kugira duce tugenda dusuzume tubibone neza, hanyuma amatora akurikira ibyo ntibize bisubire. Kandi nabo nyine ndabakebuye, nabo nyine usanga batari babizi yuko ushobora guca uvuga akanenge ubonye ubwo nyene ukababwira CENI. N'abagiye babinderetse babimenye, ubonye akantu kavuge ubwo nyene kavuge. Nibaza ko nakwishuye kwi ubundi. Nitwa Gerard Nibigira, nkaba nkorera Radiyo Isanganiro. Nafise akabazo kamwe kuko ibindi mwavyishyuye. Nyenicubahiro, turavye ingene amatora yagenze, aho umugambwe uri ku butegetsi ari wo watahukanye intebe zose nka zose, ntimwibaza yuko bishobora gutuma amakungu yosubira gukura icyizere ku Burundi mu gihe ico cyizere cyariko kiragaruka? Murakoze. Je niyumvira yuko kubera mbere nobabwira ko bariho tushitse muri demokarasi, burya ntitwari bwashikeye. Muvuze ngo amakungu acarira ivoma Abarundi kuko bunze urunani, ni ukuvuga amakungu akunda akajagari, bamwe baraba iriya nzira, abandi muri iriya. Nk'ubu iyo baba bariko baragwana, amakungu yaca atugirira icizere. Mugaraba hariho ikintu kimwe ndababwire nti ubu Abarundi, mvuge nti tureze, turabaye abagabo. Kubera iki? Muribuka amatora yose yahoraba, uwuhejeje gutora ntiyemera no kuja ku murimo, yaguma ku karadiyo yumviriza yumviriza, umutima wamenga ntuja mu nda. Mugabo ubu baheza gutora, umwe wese aca yigenda kwikorera ivyiwe. Aba indorerezi z'abanyamahanga, murazi harimwo n'abavuye i Burayi, baratangaye kuko bari bazi ko Barundi ari abanyakajagari, ari abantu baza kurwanira ku mirongo. Nivyo bari bazi. Bararaba bati aba bantu bazindutse." Icambere kwitaba ku bwinshi, abantu barashobora kwitaba amatora kuri uru rugero niburaya rutakibaho. Ico ni icambere amakungu atwemerera, avuga ati Abarundi koko baranyuzwe na demokarasi, barazi kwitorera indongozi ico arico. Ico ni icambere kizana icizere gikomeye. Ubwa kabiri, naho batari mu migambwe imwe, bose batonda gutya, ntabavuga ngo wewe ngo ndazi ko utaza kudutora, wewe ndazi ko, eka bose baritekaniye, kandi umwe wese ku mutima iwe araza ahaza gutora kandi baritekaniye. Ivyo byaratangaje abakungu kubona abantu batonze atakajagari, ntabariko bararyana ku mirongo, bariko biterera inkuru. Ico caranejereje abantu. Bahejeje gutora, ugaca usanga bariko biterera inkuru, abandi bace bigira ku mirimo yabo, nta muti nta mitsi iriko iraranda mu bene gihugu. Ico kintu conyene, jewe abamaze kuntelefona baba bo mu makungu, cane cane abantu babaye i Burundi bazi ingene Uburundi bwari bumeze, bose barankeje bati Uburundi murerekanye ko mwamaze gukura, ati murerekanye maturité démocratique, kuko ibintu byose demokarasi ibonekera harya nyene muri kiriya gikorwa co gutora. Mwarabonye ko hariho abamadayimoni. Erega abadayimoni yanka amahoro yamariho. Aho muzobona umuntu w'amahane, burya iba ari dayimoni mukoresha. Twarabibonye abashatse kubwira ko utuntu two konona. Mugabo icyo dushima, ubwo nyene abajeje intwara n'abajeje umutekano baba bahaserutse, bagaca babacakira, bakabashikiriza abajejwe ubutungane kugira ngo abo bantu bareke kutwononera. Ivyo vyose ni ibintu bituma haba icizere ku gihugu cy'u Burundi. Nayo kuvuga ngo ko batoye umugambwe umwe, none tutaraja mu matora bari bavuze ko hakwiye gutorwa imigambwe ingahe? Itanu, 10, 2? Muri Etazini hari ibiri. None amakungu ntafitiye icizere Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko bafise imigambwe ibiri gusa? Igikuru ni uko abantu berekana ko batoye kandi atabusuma burimo. Kandi noneho je ndazi ko hari ibintu, ibimenyetso ni vyinshi. Twavuze ibi vy'uko kare wamenga ngo ni ubwoko. Erega muno mu kwigisha hajya mu kinyegero hari habigishije ubwoko, muga vyarase. Iki ni ikimenyetso gikomeye cyane cy'uko Burundi bwahindutse. Ahubwo twari dukwiye kwikeza twese Abarundi, twari dukwiye kuzogira umunsi mukuru tuvuga tuti twikeze, umwe wese hariya ku mutumbi wabo bati twikeze, kuko ngira ngo tuzobigira ku munsi mukuru w'amakomine, twikeze, kuko ni ibintu bikomeye cyane ibi vyabaye mu Burundi.